Bebini sadang tu pian nyaman. Bisi bini talalu bungas, dililik urang tarus. Bisi bini talalu kada bungas, sambati urang tarus. Tapi bisi bini sadang, dililik urang kada, sambati urang kada. Nah, dintu. Tapi bungas itu relatif loh, Bu. Relatif. Kebungasan itu relatif. Tergantung penilaian dari seseorang yang menginginkannya. Nah, itu pang udah. Nang bungas jangan sombong, nang kada bungas jangan berkecil hati. Mun nang bungas talalu sombong, ingat lo, Allah bisa merubah kebungasan pian jadi jelek. Bisa, hari ini pian bungas, jadi rabutan urang. Sakali muha taasah ke aspal, bungas lah lagi? Kada bungas lagi, jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Tapi pedihnya luka gara-gara aspal tak sepedih luka putus cinta. Pulang nih. Oke. Catat ya, kanakan, catat. Gasan maulah status di WA. Kita tulisi buhannya Guru Yanor jua. Ini kada tahu diadab lalu di tangah urang sing ungkai-ungkai haja. Hoe, manangis, wah, ancap manculakan. Kada tahu di padang manusia, maungkai, antoi, antoi. Ngerti lah antoi, antoi? Ngerti lah, lah? Heeh. Lain gue-gue, lain antoi, antoi. Pemakaiannya tuh lain, redaksi kalimatnya. Berataan, kami masuki acara inti kita, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Guru Haji Muhammad Yanur. Waktu dan tempat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad as-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dan tidak pulang dari tempat ini mudah-mudahan semuaan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan dengan berkatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada hari ini Allah kumpulkan kita di tempat yang mulia ini untuk bersama-sama mengingat peristiwa yang sangat mulia, mengenang sebagian sejarah hidup insan yang paling mulia, yakni Sayyiduna Muhammad Al-Mustafa, sekaligus kita memperingati haul seorang wali agung, seorang wali besar, guru daripada para guru-guru pada masanya, Al-Arif Billah Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan yang kita lakukan ini menjadi wasilah Allah meridai kita sabarataan, menjadi wasilah mudah-mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, tadi alhamdulillah kita sudah mengawali acara ini dengan pembacaan ayat suci Al-Quran, dengan pembacaan maulid, juga tadi ada tasmiyatul maulud, pemberian kepada nama kepada seorang anak yang telah dilahirkan, yang ini merupakan kewajiban kuitan gasan anaknya. Namanya tadi bahasanya campuran. Delisa itu asalnya dari bahasa Inggris. Delisa itu bukan bahasa Arab, itu bahasa Inggris. Kalau Almaira itu diambil dari bahasa Arab, dari mirip dengan Almira, maknanya sama, artinya perempuan, Az-Zahra yang suci. Delisa itu bahasa Inggris, artinya seseorang yang menyenangkan. Itu jadi bahasanya tadi campuran, ada Inggris, ada Arab. Inggris, Arab, Arab, Inggris. Gitu. Keren jua. Ulun handak mangganti dah Delisa. Sakalinya ada haja tuh rumusnya, Delisa tuh artinya yang menyenangkan, tapi bukan bahasa Arab, itu Inggris. Jadi mun ada orang batakun, "Abahnya Delisa," jar. Itu orang Inggris tuh, bahasa Inggris. Cucuk haja pang abahnya David jua tadi. Iyalah, David anaknya Delisa, jadi ya sama pada Inggris lah kayak itu kan. David itu kalau bahasa Arab Daud. Nabi Daud itu, cuman penyebutan dalam Injiliziyah David. Ya kayak itu. Jadi cocok aja tadi, pas aja sudah. Hadirin sekalian, hari ini kita memperingati Isra wal Mi'raj baginda Nabi. Peristiwa Isra wal Mi'raj itu terjadi pada saat umur Nabi, ada tiga versi penyebutan umur Nabi untuk kejadian Isra Mi'raj. Satu, waktu umur beliau 51 tahun. Yang kedua, 52 tahun. Versi yang ketiga disebut oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit dalam kitab beliau Syarah Hadis Jibril, "Wa umruhu ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur." Umur baginda Nabi waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Itu umur beliau. Jadi ada tiga versi umur beliau. Kalau ulun lebih condong kepada yang versi ketiga, 51 tahun 9 bulan, itu lebih detail, lebih lengkap. Jadi kalau ada orang menyambat 51, bujur, labihi 9 bulan. Nang menyambat 52, bujur, kurangiakan 3 bulan. Nah, 51 tahun 9 bulan itu umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Kejadian Isra Mi'raj Allah abadikan di dalam Al-Quran. Isranya di ayat yang dibaca oleh qari tadi, "Subhanalladzi asra," itu kejadian Isra. Sedangkan Mi'rajnya di surah An-Najm, "Wan najmi idza hawa," dan seterusnya. Maka final hukumnya, sudah bulat hukumnya, bahwa Isra Mi'raj termaktub di dalam Al-Quran, dan siapa yang tidak mempercayai Isra Mi'raj berarti kafir. Kenapa dikatakan kafir? Karena tidak mempercayai isi Al-Quran. Maka itu hukumnya kafir kalau kada percaya dengan Isra Mi'raj. Nah, kejadian Isra Mi'raj ini memiliki pesan yang termaktub di dalamnya. Pesan yang paling pertama dalam kejadian Isra Mi'raj, bahwa kejadian tersebut merupakan tanda Allah Maha Kuasa. Itu hikmah yang pertama, atau apa namanya, pesan yang tersembunyi di dalam Isra Mi'raj yang pertama. Allah Maha Kuasa. Bukti Allah Maha Kuasa di situ, Allah bisa memperjalankan hambanya dari Mekah menuju Palestina, Palestina naik ke langit, bulik malam itu jua. Bayangkan pian, Mekah ke Palestin itu bahari jarak tempuhnya sabulan hanyar sampai pakai onta nang laju. Bisa bayangkan pian mun untanya bayut, mapa? Untanya galai, bayut, tuhuk mahambat galai bangat jalannya. Bisa dibayangkan kalau onta nang capat sebulan hanyar sampai, mun untanya bayut bisa tangah 2 bulan hanyar sampai. Itu kemungkinan besar kaya itu. Tangah 2 bulan bisa karena tapakai unta bayut. Bayut, galai, lambat. Nah, bayut bahasa kami di Kalua, tahu sini. Hah? Galai. Untung kada lebay lah. Galai, bahasa kami di Kalua bayut. Bayut tu lambat. Nah, bayut. Bih aba yih uyutih, bayut. Galai. Dari Mekah ke Palestin, imbah itu nang paling aneh, dari Palestin naik ke langit. Mana ada sejarahnya manusia naik ke langit? Kalau Nabi Isa diangkat ke langit, oke, dalam sejarahnya. Tapi itu cuma sampai langit kedua. Didiamkan Nabi Isa di langit kedua. Tapi Nabi kita Muhammad dari bumi dinaikkan ke atas langit, sampai langit ketujuh, melewati langit ketujuh, ada Sidratil Muntaha, ada Mustawa. Sampai ke alam yang tidak pernah siapa pun masuk, sampai kepada Jibril sekalipun kada pernah masuk kecuali Nabi kita Muhammad. Kalau handak dihitung perjalanan itu, maka bisa menghabiskan umur puluhan ribu tahun, bahkan ratusan ribu tahun hanyar sampai. Normalnya aja kayak ini nah. Mekah ke Palestin sebulan. Palestin naik ke langit 500 tahun. Langit pertama ke langit kedua 500 tahun. Dua ke tiga 500 tahun. Tiga ke empat 500 tahun. Empat ke lima 500 tahun. Lima ke tujuh 500 tahun. Enam ke tujuh 500 tahun. Lima ke enam 500 tahun. Enam ke tujuh 500 tahun. Tujuh ke Sidratil Muntaha, terus ke Mustawa, berapa tahun kita kada tahu lagi. Puluhan ribu tahun mestinya jarak normal untuk menempuh perjalanan itu, tapi karena Allah Maha Kuasa, Allah berikan kepada Nabi Muhammad perjalanan nang kaitu panjangnya ditempuh dengan waktu nang satumat banar. Maka ini tanda Allah Maha Kuasa. Nah, pesannya itu yang pertama. Nah, sekarang kita pikirkan. Amun Allah Maha Kuasa, apakah pian hidup harus berkecil hati? Allah Maha Kuasa, apakah harus pian berputus asa? Allah Maha Kuasa merubah segala-galanya, kenapa pian galau? Mestinya kalau pian sadar Allah Maha Kuasa, Allah bisa merubah segala-galanya, ini kabar gembira gasan kita barataan, beisi Tuhan nang saraba bisa. Kabar gembira pian. Hari ini orang ini miskin, Allah Maha Kuasa, esok bisa diubah jadi sugih bakajut. Bisa kada? Bisa. Tulak hari ini malonta di sungai, tahu-tahu talontai harta karun. Sangkut anu lunta, baya manarik sing baratan, wawah pulang lunta. Wawah tu carik ganal, tu wawah ngarannya. Carik tapi ganal, wawah. Sampai manarik lunta, wawah luntanya, diitihi pati. Sakali dibuka, amas barataan. Babaya ditimbang, 17 kilo baratnya. Amas semuanya, perhiasan. Hari ini miskin, imbah tuntung malonta, dapat amas nang kaitu banyaknya, sugih kada? Kenapa bisa kaya kaitu? Allah Maha Kuasa. Ayo yang miskin, jangan berkecil hati. Sasusah-susahnya hidup pian, masih ada orang nang susah pada pian. Pian jangan berkecil hati, jangan baputus asa, mauknya ja aku ni hidup nang kaini. Tuhuk dah ja mulai lagi halus sakit, sampai ka tuha sakit, wayah apa jua sugih lagi. Jangan pian baucap nang kaitu, seakan-akan pian itu mendikti Tuhan, Tuhan kada kuasa. Coba pian sadari ja hidup pian, selama ini aku susah. Tapi kenyataannya, kesusahanku ini kada seberapa kalau dibanding dengan orang lain. Ampun maaf Bu lah, ulun kalau melihat kehidupan kita-kita ada di Banjar sini, sasusah-susahnya orang di wadah kita, masih susah lagi orang di banua yang lain. Coba kita berjalan ke kota-kota yang lebih besar. Kita melihat kehidupan di kota-kota besar keras, Bu. Keras banar. Di situ kita bisa bersyukur kepada Allah, untung aku hidup di benua nang kayak ini, urang susah pada aku. Pian susah di sini, rumah masih ada, walaupun 4 kali 4 rumahnya. Tapi ada, menyiwa guru aja, masih ada. Orang ada nang kada berumah. Di mana mata mangantuk, di situ guring. Di emperan toko, di bawah jembatan. Coba bayangkan tuh pian. Pian jangan artinya mengeluh, jangan putus asa. Ada masih urang nang uyuh pada pian, nang lapah pada pian. Dan kemiskinan yang Allah berikan kepada saurang misalnya, itu apa namanya, yakini di dalam hati bahwa ini yang terbaik gasan diriku. Diyakini aja. Belum tentu pian orang sugih nang pian pandang itu lebih bahagia daripada pian. Belum tentu. Belum tentu pula pian yang hidup seadanya itu paling susah hidupnya. Belum tentu. Bisa jadi orang sugih itu hidupnya banyak masalah. Ada nang hidup susah nini, ya Allah, surungi daging hantup. Surungi daging kambing habis. Surungi iwak laut habis. Surungi iwak sungai habis. Surungi iwak mati makan haja. Ndak ada orang bemakan iwak hidup. Bungulan pian makan iwak hidup. Nyata iwak mati nang dimakan temudil. Kada mangarati, mahalabiu tahu kah? Sabarataan makanan disurung, makan sidin tarus. Hayam kampung, hayam kota, hayam desa, hayam lurah, hayam RT, barataan dimakan sidin. Kadada bapilih. Tapi baya kita tatamu lawan orang sugih tadi yang kita anggap hidup mereka bahagia, rumahnya mewah seperti istana, mobilnya tiga sampai lima, istrinya banyak di mana-mana. Kita lihat seakan-akan mereka bahagia, tapi ternyata baya makan tapaimbai lawan kita di aruhan, surungi urang daging sapi, adakah lain pada nginto, jar. Kenapa ji jurang? Darah tinggi, jar. Surungi urang iwak patin, kada kawa jurang, balamak banar, kolesterol ngini. Saraba manunjul, ada nang susah tadi, sini nah aja. Eh, Pak Haji, pian kada makan, sini, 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 sini. Ayo, bayangkan pian. Orang sugih yang kita lihat sekilas bahagia, ternyata beliau banyak memiliki apa, pantangan dalam makanannya. Liur sidin tu mancikuk handak makan ngintu. Mancikuk liur handak makan, saking handaknya, tapi pantangan dari dokter. Saurang duit kada tapi ada, tapi makanan kada bagaduh, sikat tarus. Artinya apa? Hidup itu memang sudah ditakdirkan Allah, inilah yang terbaik untuk saurang. Tinggal kita aja lagi menyudahinya, ini nang terbaik gasan aku, aku bisi Tuhan Maha Kuasa, aku bisi Tuhan saraba bisa, kada mungkin nah sidin salah atur. Aku yakin banar Tuhan maaturakan ini nang terbaik gasan aku. Paham, Bu? Allah Maha Kuasa, Bu ai. Jangan garunum-garunum mun laki pian kada tapi baduit. Paham? Uang tidak menjamin untuk selamanya bahagia. Walaupun bahasa orang lain dengan uang hidup bisa bahagia, tapi uang tidak selamanya memberikan kebahagiaan. Berapa banyak orang nang beisi duit, beisi besimpanan di bank, tapi ternyata kehidupannya selalu perang. Di rumah tangga bakalahian, di mana-mana, apa namanya, lawan anak kada akur, banyak masalah. Duit kada menjamin selamanya bahagia. Tapi kita doakan yang hadir mudahan barataan panduitan, sugih, hidup cukup, kawa tulak haji, kawa tulak umroh, kawa manulakakan urang umroh. Mudahan nang tahutang lakas lunas. Amin ya rabbal. Mana paling nyaring kita deh. Sudah nah hutang, apa nyaringnya maaminakan. Itu patut dicurigai, itu terindikasi ngarannya. Allah ya Rabb. Jadi Allah Maha Kuasa. Jangan berkecil hati orang-orang miskin, orang-orang fakir. Allah Maha Kuasa. Allah bisa merubah segala-galanya. Demikian pula orang-orang sugih, jangan sombong hidupnya. Jangan congkak, jangan ungah, jangan koyo, jangan agak. Kenapa? Allah satumat handak merubah sugih jadi miskin. Bisa kada? Bisa. Bisi emas banyak simpanan di rumah, tapi rumahnya dilalap si jago merah. Habis, amas kada sawat nyalamatakan, habis berataan. Ya Allah, akhirnya jatuh miskin. Bisa Allah maulah seperti itu. Jangan sombong, wahai orang sugih. Pian kada mungkin disambat orang sugih kalau kadada orang miskin. Nah, berarti pian wajib terima kasih lawan orang mis. Berkat orang miskin, pian disambat orang sugih. Coba jaka sugih berataan. Adalah orang nyambat sugih. Kada lagi, sama haja urang apa. Itu. Orang sugih jangan sombong lah. Demikian pula nang muhanya sadang-sadang haja. Jangan hidup berkecil hati, jangan. Aku ni muha kada bungas pang, nyata dah kada payu, belum tantu. Karena selera manusia tu beda-beda. Belum tentu nang pambungasnya pandahuluannya payu, belum tantu. Bisa jadi nang muha kada rata tadahulu payu. Muha rata papan ngarannya. SpongeBob aja kada rata muhanya. Bisa jadi nang muha pas-pasan ini nang badahulu payu. Kenapa? Selera manusia beda-beda dan takdir jodoh sudah Allah tentukan. Bukan pasti tadahulu nang bungas, nyata aja tadahulu inya payu pada aku, balum tantu. Balum tantu. Ada aja orang tu pian, ni bibini ni sadang bungasnya. Nang seikung ni bungas banar. Lalu datang lalakian nih. Tawari urang, pilih pang antara dua tu. Aku milih nang sadang haja, jarnya. Kanapa jar urang kada handak nang bungas liwar tu? Anu, jarnya, aku kaya kada tapi srek melihat. Itu kan selera beda-beda ngarannya. Maka jar urang nang pambungasnya ni bunga disa. Di kampung jadi rarabutan orang. Silahkan jarnya orang berabut, ini bukan levelku. Bisa jadi inya milih nang sadang, babini sadang tu pian nyaman, bisi bini talalu bungas dililik urang tarus. Bisi bini talalu kada bungas sambati urang tarus. Tapi bisi bini sadang dililik urang kada, sambati urang kada. Nah, dintu. Tapi bungas itu relatif loh, Bu. Relatif. Kebungasan itu relatif. Bungas menurut ulun belum tentu bungas menurut Guru Hendra. Bungas ujar Guru Hendra belum tentu bungas menurut ulun. Karena bungas itu relatif, tergantung penilaian dari seseorang yang menginginkannya. Ya kaya itu pang udah. Nang bungas jangan sombong, nang kada bungas jangan berkecil hati. Mun nang bungas talalu sombong, ingat lo, Allah bisa merubah kebungasan pian jadi jelek. Bisa, hari ini pian bungas, jadi rabutan urang. Sakali muha taasah ke aspal, bungas lah lagi? Kada bungas lagi, jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Tapi pedihnya luka gara-gara aspal tak sepedih luka putus cinta. Pulang nih. Oke. Catat ya kanakan, catat. Gasan maulah status di WA. Kena tulisi buhannya Guru Yanor jua. Aduh. Iya am, tu takana barangnya handak berkata-kata lalu ai. Nang bungas jangan sombong, nang bungas jangan sombong. Napa buah handak hujan kah? Tahani, tahani. Tahani langitnya supaya jangan luruh. Kena imbah bubar hanyar hujan. Allah ya Rabb. Mana kisahnya tadi ya? Orang bungas jangan sombong. Jangan sombong orang bungas. Orang beduit jangan sombong tadi, hati-hati. Di majelis itu, Bu ai, duduk di tataian siapakah, duduk aja. Jangan merasa diri paungahnya, paharatnya. Ini kada kawan bakarudung murah diusir. Maaf lah jar, anu nang karudung 65 bejauh ke belakang. Ini bukan level kami. Kami di sini sabarisan bubuhan nang karudung 1.350.000. Ya Allah, jar nang karudung 65, mentang-mentang aku karudung murah diusir urang. Ayu ha buhanmu situ, tampulu sugih. Nang kaya Tuhan kada mendangar kah? Nang kaya Tuhan kada melihat kah kalakuan buhanmu? Mudahan badulat, jar sidin. Menyumpah ai sidin, mudahan badulat. Ngerti lah badulat? Hah? Kada mengerti. Badulat tuh bahasa Kalua, bahasa Jawa kualat. Mudahan badulat ja, mudahan katulahan bahasa kita. Orang Kalua tuh bila bamamai pian manyumpah mudahan badulat ja. Tuhan kada ja guring siang hari malam. Oh, jar. Tahu haja nang kaya apa isi hatiku. Panasnya hatiku ini luar biasa. Andaikan diandaki hintalu bisa masak. Saking panasnya mudahan badulat, mudahan badulat. Dia tuh orang Kalua kaya itu rajin. Kalau orang Jawa kan kualat nyebutnya itu. Allah Maha Kuasa, ayolah kita bergembira karena bisi Tuhan Maha Kuasa. Sarabanya Allah bisa merubah. Kita hari ini bungul bisa diulah sidin jadi alim. Kita hari ini susah bisa dirubah sidin jadi kaya. Kita hari ini kurang bungas bisa dirubah sidin jadi bungas. Kita hari ini lemah bisa dirubah Tuhan jadi kuat. Demikian pula sebaliknya. Allah Maha Kuasa, bisa merubah segala-galanya, bisa menciptakan, bisa membuat segala-galanya. Tidak ada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk perjalanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, perjalanan nang sangat-sangat jauh, tapi diulah Tuhan jadi pendek jaraknya, diulah Tuhan jadi singkat waktunya. Ini membuktikan Allah Maha Kuasa. Lalu di antara contoh Allah Maha Kuasa, di samping daripada cerita Isra Mi'raj itu tadi, dan contoh Allah Maha Kuasa bisa kita lihat pada kehidupan yang mulia Maulana Sekumpul, Abah Guru Sekumpul. Kita bisa melihat Allah Maha Kuasa di mana beliau menampakkan kekuasaannya saat lahirnya Abah Guru. Lahirnya Abah Guru Sekumpul tahun 1942 Masehi, saat Indonesia dijajah oleh penjajahan Jepang. Dari kampung Keraton dibawa mama sidin untuk melahirkan ke kampung Tunggul Ireng seberang, Martapura. Kampung nang kada pernah dimasuki oleh penjajah. Karena mungkin kampung tersebut apa dirajah atau diapa-apailah oleh Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah, di kampung Tunggul Ireng. Lihat kekuasaan Allah ketika Abah Guru Sekumpul lahir. Disebut dalam manakib beliau, waktu Abah Guru lahir, sidin lahir kada basuara, kada manangis nang kaya kakanak lain. Imbah itu awak sidin biru. Awak biru, manangis kada. Itu sampai abut sudah, paninian sidin abut. Jangan-jangan si Anang ni mati. Biru, kada basuara. Ambili Tuan Guru Haji Abdurrahman. Datang Tuan Guru, didoai oleh Tuan Guru. Di sini kita melihat Allah Maha Kuasa. Wasilahnya Tuan Guru mendoai, pas imbah didoai sidin, awak Abah Guru mulai bahabang, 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 menangis. Asalnya biru, kada basuara. Imbah didoakan, mulai habang, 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 kaya kakanak biasa, bayi biasa, lalu ada suara menangis. Siapa nang maulah kaya itu? Allah Maha Kuasa. Dikira-kira pacang mati deh nih. Pacang mati, tapi ternyata hidup. Tambah lagi kejadian yang aneh, saat handak disusui Abah Guru kada mau. Pas handak disusui, kada mau. Ternyata apa nang maulah sidin mau menyusu? Dijuluri ilat, dikucupi ilat oleh Tuan Guru Haji Abdurrahman, menyusulah beliau dengan banyu liur Tuan Guru Haji Abdurrahman. Tidak ada satu pun makanan yang masuk ke dalam perut Abah Guru kecuali yang pertama, liurnya Tuan Guru, liurnya orang wali. Makanya barokahnya luar biasa. Hanyar lahir, sudah ada banyu liur orang wali masuk ke dalam parut. Sidinnya udah dipilih Allah jadi wali. Tambah banyu liur wali masuk, maka wajar haja beliau barokahnya nang kaya itu. Ini berkah liur Tuan Guru pian. Masya Allah lah. Dulu almarhum Guru Bakri, Guru Bakri di Gambut. Almarhum Guru Bakri itu aslinya orang mana ya? Aslinya orang Manarap, Bitin, Danau Panggang, Amuntai. Masya Allah, di Banjar-Banjar sini banyak ulama-ulama produksi Amuntai yang jadi ulama hebat. Guru Bakri asal Manarap, Danau Panggang. Almarhum Abah Haji Guru Zuhdi asal Alabiu. Nah, Tuan Guru Abuya Kiai Haji Syukri Unus Martapura, Sungai Malang. Syekh Nuruddin Marbu, orang Harusan, Amuntai. Siapa lagi? Doktor Idham Khalid, orang Amuntai. Maka iwit-iwit Amuntai ini kada kawa disepelekan. Orang Amuntai ini, masya Allah, bibit-bibit Amuntai banyak yang berhasil. Masya Allah, alhamdulillah. Ulun, bini ulun nang pertama tu orang Amuntai. Pon. Nang kedua di mana, Bo? Ah, di Jawa. Di Jawa kah? Ulun hanyar datang Jawa subuh tadi. Pesawat ulun turun jam 8 tadi. Ulun dari Jawa deh, langsung ke sini. Dari Jawa, dari Malang. Ulun guring di hotel parak bandara, subuh tadi terbang, hari ini sampai sini. Semalam tulak ke Jawa. Jam 6 semalam tulak, hari ini datang ai. Satumat ai. Urang rakungan sakit, tahu kah? Macam-macam haja. Kada pang sakit anu nih, ada balgham, ada dahak sedikit, jadi itu pang. Ah, bini ulun tu urang Amuntai. Nang pertama tadi. Kai ulun asli Waringin, Wagingin, Hau Geding. Kai ulun. Jadi ulun ni bibit Amuntai jua. Kai Hau Geding han bisi bini nang pertama Amuntai pulang. Jadi urang Amuntai ni harat-harat pian. Kan urang Amuntai. Ulun kada mahulut buhan Amuntai lah, minta maaf lah. Bini ulun gin Amuntai, kai ulun gin Amuntai. Ulun kada mahulut, kada, nuruti wara. Buhannya gin katuju mahuluti urang Kalua jua. Nyapai ja, mapa ja mahulut jua. Jadi kada usah bahuhulutan, kita bararamian haja. Inggih. Bini ulun tu pian bila bapandir bujur ai. Bila bapandir anu apa, kena bila satatangahnya bapandir tasilahu ta. Lu kaluar ai Amuntainya, kagas aja. Lu ada ai kagas-kagas kaluar di tangahannya. Pamulaan bujur haja, bujur, pas tangahan kagas aja. Ada kawa didustakan, maiwet Amuntai mapa. Sama ai kaluar tu, ada kawa dibuang-buang, mana kah badiam, tatap katahuan urang. Tuhuk dah manyinyimpan, saya dari anu, dari anu, apa ujungnya, anu, jar ujungnya kaya itu. Wah, jurang kaluar ngini. Ya, kaya itu pang sudah. Disyukuri aja sudah, urang mana kah saurang disyukuri, banggalah dengan produk daerah sendiri. Jangan supan, kau urang Kalua, itu mapa kau. Nah, bujuran urang Kalua mapa, siapa bapadah urang Banjar mudil. Dasar urang Kalua mapa. Kada usah supan, akui haja, kaya itu nah. Ya Allah, mana kisahnya tadi ya? Anu, Guru Bakri tadi. Aku, jar almarhum Guru Bakri, pernah diludahi dua ikung urang wali. Satu, waktu abahku mambawa aku bailang ka wadah Tuan Guru Haji Makmur, Manarap, Danau Panggang. Pian kalau ke Danau Panggang itu melewati Manarap, ada di halaman Masjid Manarap kubah. Kubah, dan itu dihauli biasanya ribuan manusia hadir. Kubah Tuan Guru Haji Makmur ngaran sidin. Itu ulama besar bahari di Danau Panggang. Dibawa abahnya Guru Bakri bailang. Nah, pas bailang itu, Guru Bakri lagi halus. Banganga toh, jar sidin. Cuh, diludahi oleh Guru Makmur, Tuan Guru Haji Makmur tadi. Itu nang pertama, jar sidin. Nang kedua, pas aku sekolah Darussalam. Lalu kami liburan sekolahan, beziarahanlah kami kepada wali-wali nang meninggal dan nang masih hidup. Di antara wali nang hidup nang kami ilangi, jar sidin, Wali Katum, Tabu Darat, Barabai. Wali Katum itu murid oleh Tuan Guru Haji Ismail Nagara. Haji Ismail tu kainya Guru Bahit. Haji Ismail bisi anak Kiai Haji Ahmad Mughni, Kiai Haji Ahmad Mughni bisi anak Guru Bahit. Kainya Guru Bahit bisi murid banyak nang jadi orang hebat, banyak jadi wali. Di antara anak murid sidin, ya Wali Katum, Tabu Darat tah. Pas kami bailang ka situ, jar Guru Bakri, kakawanan kaluaran sudah. Kaluaran pada rumah Wali Katum. Aku disuruh batinggal. Eh, toh, toh, jar sidin, diam hulu kau. Badiam. Banganga, banganga ai, jar Guru Bakri. Cuh, diludahi Wali Katum. Jadi sidin dua kali diludahi oleh orang wali. Lihati barokahnya sidin. Berkat diludahi wali, akhirnya hidup sidin, masya Allah, penuh dengan keberkahan. Nasihat-nasihatnya menyejukkan hati. Masya Allah, itu berkah, salah satu berkah yang didapatkan sidin melewati liurnya orang wali. Nah, itu. Makanya kita nih, mun anak-anak lagi halus tuh nah, minta anuiakan wan orang alim, wan orang soleh. Nah, anu guru ludahiakan muntungnya. Nah, Habib ludahiakan muntungnya. Tapi nah halus-halus saja, nang tuha jangan. Baludahi muntung orang tuha. Kalau nang tuha mangaras-ngaras maminta, "Guru, ludahiakan, guru." Banganga sudah nang tuha, ya Allah, hah, kada ulun. Ulun sampai dalas bakalahi kada ulun maludahi. Bapa jua minta ludah saurang mudi-mudil, ha. Nah, kalau kaya kakanak batasmiyah tadi itu pasti liur tuan guru tacampur, tacampur lawan liur kakanak. Kenapa? Waktu mentahnik itu, apalagi korma dimamah oleh tuan guru. Dimamah, dimamah sampai lanik, masukakan ka muntungnya, itu berarti liur tuan guru bercampur lawan liurnya. Nah, nintu. Makanya pian hati-hati, nang liur bercampur nih hati-hati. Nang mentahnik tuh harus dipilih orang alim, orang soleh. Mun nang mentahnik imbah nguncang dadu. Nah, kluk, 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 sidin. Imbah menguncang dadu. Datang anu, "Oh, kai, kai, tahnikakan nang cucumu neh." "Hei, sini, sini," jar sidin. Nah, mamamahkan kurma. Awak imbah nguncang dadu. Liur tukang kuncang dadu bacampur wan liur kakanak. Besar kemungkinan kakanak ini nguncang dadu jua ganal kena. Ya kaya itulah, karena kakanak itu nang kaya kartas putih. Siapa badahulu mencoret itu nah jadi. Nah, nang mencoret tuh siapa? Makanya Bu ai hati-hati menyusui anak tuh nah. Pian tuh hari-hari mewarnai lawan anak, al-um madrasatul ula. Pian ini sekolahan pertama gasan anak pian. Makanya biasanya anak itu fotokopian umanya. Pian bila handak melihat umanya kaya apa, lihati anaknya karancakan kaya itu, walaupun kada barataan. Bila umanya carewet, anaknya kukurang tambah. Bila umanya muntungan, anaknya lantih lagi. Bila umanya katuju batiktok, anak alahan pada saurang. Inya fotokopiannya di situ. Pian tuh nah makanya menyusui anak tuh Bu ai baadab. Jangan kada baadab. Pian tuh mulai di situ tuh mendidik anak. Ini kada tahu diadab lalu di tangah urang sing ungkai-ungkai haja. Hoe, menangis, wah, ancap manculakan. Kada tahu di padang manusia, maungkai, antoi, antoi. Ngerti lah antoi, antoi? Ngerti ya lah, lah? Heeh. Lain gue-gue, lain antoi-antoi. Pemakaiannya tuh lain, redaksi kalimatnya. Allahu Akbar. Manyusui itu ditutupi, kaya itu urang. Mbah itu handak manyusui anak tuh babismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hanyar masukakan. Ini kada, "Eh, nak, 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 lakasi nak, lakasi nak, lakasi nak." Oh, kaya itu lah bamamai. "Eh, ikam lakasi nak, mun kada kubuat." Bamamai nang kaya itu. Urang bismillah, buat ka muntungnya. Itu, Bu ai. Mendidik anak tuh kaya itu, menyusui anak tuh baadab. Nah, ingatakanlah bibinian nang masih basusuan nih, atau nang handak menyusui, nang masih batianan nih, pacang menyusui kaina. Ingatakan, bila menyusui anak, jangan batilanjang. Anaknya maksudnya, jangan batilanjang. Mun umanya batilanjang, hungang banar. Liwar hungangnya. Ini maksudnya anaknya kaya itu nah. Anak-anak nang disusui itu jangan batilanjang. Umanya batilanjang bisa liwar hungang banar. Kita kada dijelasakan, ada nang salah paham. Anaknya nang jangan batilanjang. Kenapa? Ujar urang tuha, ulun kada tahu lah di kitab ada kadanya, tapi jar arwah nini menyambat wan ulun deh. Bila manyusui anak tu tuh ai jar, mamadahi ulun deh, kalau pina ikam babini kina jar sidin. Manyusui anak tu, anak tu jangan batilanjangan. Kenapa ni? Khawatir, apalagi anak bibinian. Bila mau banyu susu ini mamurancing, ngerti lah mamurancing? Mencurat. Nah, anu crot. Tawa. Mamurancing nih. Iya, bisa lah banyu susu tuh mamurancing. Bisa saat tekanannya tuh kuat. Di dalam nih anu pompaannya kuat. Jadi banyu tuh rahatan bisi, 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 kakanak nih mencabut bakajut. Bisa nang pup jadi cabutnya bakajut kan. Pas inya mencabut bakajut, banyu tu tagugur ke kamaluan inya. Banyu susu tu muncrat ke kemaluan inya. Hati-hati, jar arwah nini, ingatakan ja. Nang mana-mana hidupnya jadi lahong. Arti lah lahong? Kada mangarti lahong tu urang mana pang. Ampun maaf, nah hidupnya bejual daging mantah, istilahnya WTS, PSK, nang bejual di mana-mana itu, karancakannya, jar arwah nini, gara-gara umanya menyusui, banyu susu mamurancing ta ka situ. Hen, ulun kada tahu ada kadanya kitab, cuma ujar urang tuha. Ujar urang tuha, cuma urang tuha ni jarang luput bapandir. Karancakan jadi kanyataan. Jangan duduk di bantal, babisul, jar urang tuha. Maka dasar malurui, betak duduki bantal, lalu ada batingil di burit. Seakan-akan kata-kata orang bahari itu jadi sumpah. Padahal kahandak orang bahari itu bukan pacang babisul, itu manakutani kakanak sakira bantal kada rakai. Karena bahari itu lapah manukar bantal. Uyuh manyumpali pakai kapuk tu uyuh. Jadi mun diduduki kaloko bungkas. Kaya itu nah, jangan diduduki supaya takutan loko babisul. Tapi jadi kenyataan. Bila tak duduk di bantal, lu ada ah. Nah, mulai bebutuh kaluar di burit sini, badanah. Hen, napa? Jadi kenyataan pandir orang bahari lah. Nah, udah. Nah, ini Abah Guru Sekumpul tadi, masya Allah. Jadi Allah Maha Kuasa memberikan kepada beliau asalnya awak biru berangsur-angsur habang. Kemudian asalnya kada mau menangis, mau menangis. Tapi yang anehnya, menyusu lawan banyu liur Tuan Guru ini maulah Abah Guru tenang. Masya Allah, itu tanda Allah Maha Kuasa. Berikutnya di antara tanda Allah Maha Kuasa yang terjadi kepada diri Abah Guru, saat di mana orang-orang Martapura mengalami musim kamarau. Datang lawan Abah Guru, maadu, "Kaya apa nih Guru, hujan kada mau turun." Nah, didoakan sidin. Kalau sahabat bahari kan kada hujan ka Rasulullah maadunya. Makanya pian kalau ke masjid di sekitar Masjid Nabawi itu ada namanya Masjid Al-Ghamamah. Ghamamah itu artinya masjid awan hitam, masjid mendung. Kenapa di situ dingarani Ghamamah? Karena di situ letak bahari Nabi melakukan istisqa beserta para sahabat, minta hujan. Pas Nabi khutbah, berdoa, minta hujan, itu langit langsung hirang. Hirang banget langit. Imbah tuntung, hujan langsung ari. Lalu itu kejadian itu diulahakan masjid. Lokasi itu diulahakan masjid, namanya Masjid Al-Ghamamah, masjid awan-awan hitam. Mudahan nang balum ka Madinah lakas ka Madinah. Oke. Kawa haja handak umpat siapa kah, handak umpat Guru Hendra kah, handak umpat ulun kah, kawa haja, bayar pang. Ada hakun gratis, ngupai. Ulun jaka duit kada kawadahan, ayuha menggratisakan. Duit masih kawa diwadahi ini, kada kawa. Pohon handak umpat aja bayar. Inggih, handak nang paket berapa pian? Handak yang tersedang, hotelnya yang sedang-sedang aja ya 35 jutaan ke atas. Handak yang paket mahal, seraba VIP, ya 48 juta lah. Nah, kok kurang tambahnya kaya itulah. Inggih. Tapi umroh bukan haji. Kalau haji mahal lagi. Kalau haji main ratusan juta. Mudahan, mudahan nang mana balum tatulak ka Makkah Madinah lakas tulak ka sana. Dengan cara apapun insya Allah sampai. Bah, mun Allah sudah mahiyau pian, biar bejalan gin sampai. Urang India tuh banyak tulakan ka Makkah bejalan. Kenapa? Mulai India itu kalau bepesawat 4 jam. Bepesawat 4 jam sampai mulai India ke Mekah. Jadi buhan India nang cangkal-cangkal nih banyak nang kada bepesawat, bajalan batis. Karena satu daratan dan buhannya nih palaluan kaluar, palaluan berdakwah. Jadi kaluar dari India tuh kena singgah di masjid mana, 3 hari di masjid sini pindah lagi, 3 hari masjid sana. Itu perjalanan terus berapa bulan sampai ke Mekah. Bejalan aja, buhannya gagah-gagah. Kita nih bejalan, hah? Mati tangah jalan nanggo. Muka kaya ulun lagi kira mati tangah jalan tuh pang. Kada kuat lalu pian. Bejalan nah setumat aja sakit sini nah. Ini mahir nyaman. Jadi duduk di mobil kan mahir nyaman. Dapatnya bejalan nih merasa banget sini nah. Merasa banget nih. Nih, nih ini nah merasa banget nah. Nah, ini merasa. Ketahan nih nah berapa kawa lawas nah kaya ini nah. Mun kawa satangah jam harat banar tuh. Menjaga keseimbangan tubuh. Wah, kena angkat sebelah, salah setengah jam sebelah nah, ka ini aja nah. Diri kaitu. Kawa setengah jam, wah untung banar pian. Kaya inilah bediri bahari, urang bahari mahukum bisa kaya ini. Bejamur jar. Anu murid dikaluarkan pada kalas, suruh sidin bediri. Nah, nang bagus tuh kaya ini mahukum anak murid, suruh aja bediri tapi jangan di luar kalas, di dalam kalas, di hadapan papan tulis. Apa hikmahnya mun murid tuh dihukum badiri di dalam kalas? Supaya inya kawa tetap mendengar pelajaran. Amun dijamur di luar, mana inya dengar? Nah, kaya itu. Jadi mun handak mahukum anak murid, diriakan di muka, tapi di hadapan papan tulis. Supan lagi inya. Hadapan kawanan, apalagi dalam kalas ada ayang. Ada hai. Behimat depan ayang makalah. Tadiri pian tadi leh, jar. Ya am tu jar, nasib haja pang jar bungul nih jar. Kada yang aja, bungul menurut urang haja, menurut ulun pian segala-galanya. Ujar ya. Rabah walau. Rabah aja guru ai, kada sampai linak kada. Ampihan gila. Ngok. Belum, belum. Kembali lagi ke kisah Abah Guru nah, kembali, kembali. Ini kisah zaman Nabi, sahabat itu waktu kemarau maadunya kepada Nabi. Nah, orang-orang dulu waktu Abah Guru hidup kada mau hujan, maadunya ke Abah Guru. Ayo guru doakan kepada Allah supaya hujan turun. Dikabulkan sidin, turun sidin pada rumah manggoyang pohon pisang di halaman rumah. Digoyang sidin pohon pisang, naik sidin, hujan ari. Karomat. Ini tanda Allah Maha Kuasa. Pohon pisang diguyang, langit mau menurunakan banyu. Nyambunglah menurut akal. Bapian pikirakan. Jakanya pisang tu batali ka langit. Bila tali ini diguyang, banyu luruhan. Itu nyambung menurut akal. Ini kada. Pisang diguyang, luruh banyu mulai langit. Coba bayangkan, di mana nyambungnya menurut akal? Inilah kuasa Allah yang mustahil tidak mustahil menurut Allah. Semuanya bisa terjadi. Semuanya bisa terjadi. Orang-orang wali itu bisi karomat rata-rata di luar akal pemikiran manusia. Rata-rata orang banyak kada percaya bila selalu menggunakan akal. Bah, kada mungkin aja pisang diguyang mau gugur banyu. Kan aneh lah, mun menggunakan akal kada mau nang kaya itu. Wadah kami itu ada orang yang diyakini jadi wali tapi jazab. Hari raya biasanya jamaah tu kan banyak sumbahyangan sampai keluar-luar masjid, panjang sampai ke jalan-jalan. Itu mendung nang kaya ini, boy, mendung. Itu panitia gelisah karena tenda kada cukup tenda, batinda jua tatap ai jimus awak karena anginnya tu nah basah. Jadi langsung datangi guru tadi, guru, itu nah ari muru handak hujan, diikhtiariakan guru ai. Nah, sidin mahambur uyah, tak hamburi sidin uyah sampai tuntung mahutbah, bulikan orang hanyar hujan. Dihamburi uyah. Nah, itu sidin mahambur uyah, hujan kada jadi. Amun pemerintah biasanya mahambur uyah di langit, hujan. Iyalah, Pak Polisi. Nang hujan buatan tu uyah kalo. Uyah dihambur pemerintah rajin maulah hujan buatan. Tapi sidin mahambur uyah panas ari. Ini menurut akal kada nyambung. Kada nyambung itu pian. Ya Allah. Apalagi kaya karamat Kiai As'ad Syamsul Arifin, bom baubah jadi semangka. Kan aneh lagi tu. Zaman penjajahan Belanda, pian, Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo, Jawa Timur itu jadi incaran Belanda. Kenapa? Beliau orang yang paling getol melawan Belanda. Melawani penjajah, mausir penjajah itu beliau kepalaannya. Makanya paling diincar oleh Belanda. Belanda rapat, musyawarah, mengambil keputusan kaya apa caranya manangkap dan maampihi supaya buhannya kada manyarang Belanda lagi. Rapat bubuhan kumpeni-kumpeni Belanda, simon-simon Belanda, rapat. You, I kumpulkan di sini untuk mengambil satu keputusan. Bagaimana caranya kita menangkap dan membunuh Kiai As'ad Syamsul Arifin? Iya, kumpeni. Saya ada usul. Bagaimana kalau kita bom saja pondok pesantrennya? Ide you oke juga. Ide you oke juga. Bagaimana company? Oke, kita adakan penyerangan. Kita terbangkan beberapa pesawat, semuanya membawa bom yang akan dijatuhkan di pesantrennya Kiai As'ad. Oke? Yes, the best, thank you. Oke. Kisah nih handak bahasa Inggris jua. Bisa haja pang, Bu ai, saikit bahasa Inggris tuh, namun ditakoni, "What's your name?" "My name is Yanur. My full name is Muhammad Yanur." "Where do you live?" "I live at Kalua City." Bisa. "What's your age?" Berapa umurmu? "My age 30 itu apa bahasa Inggrisnya?" 30. Hah? 30. Hah? Apa polisi? Three. Sir. 310. Hah? Apa? Tirta. Aneh itu, ketahuan nih orang bisa bahasa Inggris. Ulun yang paling tahu Inggris tuh "I love you darling" aja. Artinya nyaman pupuyu pada haliling. Kada. Ada hakun narusakan. Nah, kaya ini jabadakan orang Guru Lanji udah. Apalagi narusakan makin nyai pian dicap buhannya. Ada nang mangomen di YouTube Guru Lanji jar. La ilaha illallah, tega banar jar ulun. Aja kada apa-apa ai disambati. Allahu Akbar. Pas diserang oleh Belanda, set, pesawat tuh tarabang. Syut, pesawat tempur nih, kulilik-kulilik dah di atas pesantren. Ujar orang bahari, kami mun malihat pesawat, arwah nini nih bakisah, karena nini wan kai ulun tuh petran, masuk petran, pejuang melawan penjajah. Amalan kai bahari bila turun pada rumah, asah karis, qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat. Takuh kai bahari. Dijajak-jajak Belanda, takurihing aja sidin. Arwah kai bahari tuh. Tuh kai kuitan mama. Kalau kai kuitan abah, harat main kuntau. Sarunainya tuh kalatik-kalatik tangan kai tuh mulai. Langsung. Wah, langsung. Kana sidin. Ya, ilmu bela diri itu belajar jua pian. Sarandah-randahnya ilmu bela diri bila urang handak mahantam bukah. Sarandah-randahnya dah. Urang handak mahantam baranai hungang ngarannya. Nah, jar urang tampiling kau. Nah, aja itu hungang ngarannya. Urang handak manampiling bukah. Itu urang. Pintar-pintar lagi hidup tuh. Jadi pesawat nih nah di atas. Orang bahari nih paling takutan jar nini. Kami bahari bila mau melihat pesawat Belanda, kami bapatakan, bukahan. Kaya itu orang bahari. Bilanya sudah aman, bulikan ka rumah, kita bukahan ka padang tagah, kasian. Zaman penjajahan Belanda bahari. Tapi ulun kagum dengan arwah nini tuh lawan kai. Sabukah-bukahnya sidin disasah Belanda, banyak haja bisi anak. Kita wahini diaman di rumah, kada tapi baanak kada. Saikong badua, saikong badua. Orang bahari babukahan aja tujuh, 10 anak. Kan sambil bukah aja baanak ka orang. Ayo, Bo, semangat, Bo, baanak, Bo. Ayo, Bo, batianan barang ya, Bo. Allahu Akbar. Han kalah kita pada orang bahari. Nini itu berapa yo bisi anak, kan ulun ja kada kawa maitungi. Sambilan kah, 10 kah kumpulannya tuh. Nini itu ada nang 15 anak orang bahari, ada nang 18, umanya saikung ja. 15, bayangkan pian jaka sidin babini tiga, empat, lima bisa bisi anak. 15 ekor ya, Pak. 15 kali 3, 45. Bah, kada kasimbahan, kawan. Nang 15 tu gin balum tuntung saikung manyusu, datang pulang saikung. Ya lah, ada nang artinya bagiliran maisap nih. Nah, makanya orang bahari itu tahu sasarahnya. Sakira-kira susu jangan taparabut, nang saikung ni diulahakan, ditukarakan sasarahnya. Apa sasarahnya supaya jangan marabuti ampun adingnya? Tukarakan kutang puga. Bujuran, Bu ai. Nah, tahu nih paninian nang tuha-tuha tu, tahu tak? Ulun ada bisi anak, anu, anak paguruan saikung. Tapis anak sidin. Balum tuntung manyusu saikung, kaluar pulang. Jadi jar ulun kaya apa pian maakalani ini, Guru, sakira jangan taparabut, tu pang jar sidin di tangannya lihat teh. Ya nang kutang puga tu. Ka mana-mana kutang haja dibawa. Jadi ulun manggindong anak sidin asa mambawa kutang kaya apa. Bilanya kaganangan wan umanya kutang tu kucupnya. Kan kaya itu aja. Bujuran, kada dusta kada. Pian bila kada percaya datangi kalua, kada percaya. Kalau pang ulun badusta. Ada kah muha pandusta ulun nih? Muha setia tahu kah? Muha setia, Guru lah. Setiap tikungan ada. Allahu Akbar walillahil hamdu. Iya, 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 iya. Ente kadang-kadang. Pesawat ni lalu tarabang di atas kuliling-kuliling. Nang gugurakan bom, cut, bom tagugur. Abut santri itu berataan. "Kiai, ada bom!" "Nggak ada, Le, semangka," jar kiai. Di Situbondo, dialek Madura di sana. Arek-arek Madura di sana, arek-arek Madura. Orang-orang Madura. Di sana babaya diturunakan, "Nggak ada, Le, jar, semangka," jar sidin. Sampai ka tanah, bom berubah jadi semangka. Ambilakan buhannya lading, makani buhannya. Bayangkan bom dimakan, ya, Pak. Masuk akal lah bom berubah jadi semangka. Kada, itulah karomat. Dan ini pertanda Allah Maha Kuasa. Paham sudah? Paham? Jadi pesan Isra Mi'raj yang paling pertama yang bisa kita tangkap di hari pertama bulan Rajab ini, Allah Maha Kuasa. Kalau kita sudah sadar Allah Maha Kuasa, janganlah hidup berputus. Ayo gembira terus, bahagia terus, jalani kehidupan yang penuh makna, turuti ajaran Allah, turuti, taati Allah, insya Allah pian bahagia dunia sampai akhirat. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Itu lagu Rhoma Irama. Yang miskin jangan bersedih karena Allah bisa merubah kehidupan pian jadi kaya. Yang kaya jangan sombong karena Allah bisa membuat pian jadi miskin. Yang alim jangan sombong karena ilmu bisa dicabut Allah. Yang bodoh jangan putus asa karena Allah bisa menitipkan ilmu sehingga membuat jadi alim. Semuanya tidak ada yang mustahil karena Allah Maha Kuasa. Sekali lagi, Allah Maha. Saat doa-doa pian belum dijawab oleh Allah, pian yakin haja dengan Allah. Allah sudah berjanji, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepada Aku, pasti Kukabulkan. Allah berjanji pasti mengabulkan, bukan capat mengabulkan. Itu harus pian pahami. Dan doa pian kaya apapun pasti dikabulkan Allah. Pian minta sugih, pasti dikabulkan Allah. Tapi kada sugih-sugih jua, Guru ai, belum saatnya. Allah Maha Kuasa, Allah lebih tahu segala-galanya. Maka kita sebagai hamba bersyukur beisi Tuhan Maha Kuasa, jangan putus asa menjalani kehidupan ini, dan jangan coba-coba mendikti Sidin. Jangan coba-coba maatur Sidin, karena Sidin lebih tahu, Sidin Maha Kuasa, bisa berbuat segala-galanya. Tidak usah kita mendikti Sidin. Allah Ta'ala ini udah paham mun aku. Kada, Sidin paham, tapi Sidin tahu inilah yang terbaik untuk kita. Sudah paham, Bu? Paham, Pak? Ampihan. Karena sudah paham berataan, jadi kita ampihan. Ingin sinilah nang ulun sampaiakan, mudahan berkat kita berkumpulan hari ini, Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam keadaan taat, sehat walafiat, luas rajaki nang halal, kada lapah dicari, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin. Nang mana balum baanak lakas bisi anak. Nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Berkat bulan Rajab yang mulia ini, mudah-mudahan Allah takdirkan kita jadi manusia-manusia yang takwa. Hidup kita dalam keadaan takwa, meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afwu minkum. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.